Markmið nýs fjárlagafrumvarps er að ná niður verðbólgu og vöxtum, segir fjármálaráðherra. Í því eru engin jólasveinaútgjöld á kosningavetri, segir hann. Meira en 300 mættu á Austurvöll í dag og kröfðu stjórnvöldum úrbætur í húsnæðismálum og aðgerðir gegn verðbólgu. Ekki er hægt að kenna Seðlabankanum allt, sagði einn mótmælenda. Eina von Pútíns og Rússlandsforseta er að þreyta og komi í stuðninginn við Úkraínu, segir ráðuneytisstjóri utanríkisráðuneytis Eistlands, sem er staddur hér á landi. Úkraínuher gerði stóra drónaárás á Rússland í nótt. Þrjú voru handtekin vegna hnífaárásar í miðborg Reykjavíkur í nótt, meintur gerandi er piltur á 16. ári. Norðan hvassviðri og snjókoma gekk yfir landið í dag og víða er vetrarlegt að litast. Mitt í allri hörkunni birtist þó nýfætt lamb í Mývatnssveit öllum að óvörum. Gott kvöld. Fjárlagafrumvarp næsta árs var kynnt í dag. Það gerir ráð fyrir að afkoman batni og að hallinn á ríkissjóði verði 41 milljarður. Það er mun lægra en hallinn á þessu ári sem er 57 milljarðar. Fjármála- og efnahagsráðherra kynnti fyrsta fjárlagafrumvarp sitt í morgun. Stóra myndin er sú að við erum með gríðarlega sterkt og kröftugt efnahagslíf sem byggir annars vegar á mjög mikilli atvinnuþátttöku og að kaupmáttur hér er hefur vaxið miklu meira heldur en bara á öllum öðrum Norðurlöndum. Áður fyrr kom fjárlagafrumvarpið á óvart en ekki lengur því fjármálaáætlun til næstu 5 ára er lögð fram á hverju vori síðast nú í vor. Fjárlagafrumvarpið tekur mið af henni. Auk þess kynnti ríkisstjórnin aðgerðir í mars til að liðka fyrir gerð kjarasamninga til næstu 4 ára. Þær aðgerðir nema 14 milljörðum á næsta ári. Þá voru fyrir á árinu kynntar meiriháttar breytingar á örorkulífeyriskerfinu sem koma til framkvæmda 1. september á næsta ári. Og þá má nefna oft hefur verið sagt frá aðgerðum stjórnvalda hvað varðar húsnæðisstuðning, en þær nema meira en 42 milljörðum króna á árinu 2025. Við erum með aðhald í útgjöldum og forgangsröðum með þeim hætti fyrir nýjum verkefnum. Þannig að með þeim hætti þá styðjum við peningastefnu Seðlabankans sem að ná niður verðbólgu. Aðhaldi nemur samtals 29 milljörðum, þar af er búið að segja frá 26 milljörðum, almennt aðhald sem er ekki kallað flatur niðurskurður nemur á 3. milljarð. Við sköpum þannig svigrúm innan þessa ramma sem við erum með til þess að fara í að verja nauðsynleg kerfi okkar, velferðarkerfin, heilbrigðis, mennta, félagslegu kerfin. Frítekjumark ellilífeyris hækkar 11.500 krónur á mánuði og fer úr 25.000 krónum í 36.500. Er þetta svona kosningavetur fjárlagafrumvarp eða hvað? Að því leitinu er að markmið okkar er að ná niður verðbólgu og vöxtum. Og þetta frumvarp styður sannarlega við það. Í hefðbundnu skilningi að hér séu einhver jólasveina útgjöld hingað að þangað, það verði ekki. Þetta er einfaldlega yfirvegað, skynsamt til þess að styðja við peningastefnu Seðlabankans að ná í land og við erum stutt frá því og við sýndum það fram á það í kynningunni og við trúum því að það sé hægt á næstu mánuðum. Heiti fjárlagafrumvarpsins ber með sér að þjóðarskútan er ekki komin fyrir vind. Þetta er allt að koma, heitir það. Með litlu atvinnuleysi, öflugri verðmætasköpun, aðhaldi í útgjöldum og auknum tekjum eigi að skapa skilyrði fyrir minni verðbólgu og lægri vöxtum, segir í frumvarpinu. Á sama tíma eigi að forgangsraða í þágu velferðarkerfisins og brýnna samfélagslegra verkefna. Þingmenn stjórnarandstöðuflokkanna segja að ríkisstjórnin axli enga ábyrgð í fjárlagafrumvarpinu heldur sé hún fyrst og fremst að binda vonir við að Seðlabankinn lækki stýrivexti. Fjárlagafrumvarpið minni einna helst á kosningabækling. Það er auðvitað þannig að þegar ríki gerir minna, þá þarf Seðlabankinn að gera meira. Og það er bara sú staða sem hefur valdið þessari þrálótu verðbólgu og þessum háa vöxtum sem hafa verið á undanförnum árum. Og þessi fjárlög breyta einfaldlega ekki þeirri stöðu. Ég er nú hræddur að miða við svona þau helstu verkefni sem blasa við sem eru þetta slagur við verðbólguna, þá séu þetta ekki þau skilaboð sem að helst hefur þurft að koma frá ríkisstjórninni nú um stundir. Við erum að sjá vaxtagjöldin hækka verulega, næstu 300 000 krónur á mann, það þýðir fyrir 4 manna fjölskyldu 100 000 krónur á mánuði sem að þarf til þess að halda til þess að greiða vaxtagjöldin, þannig að mér finnst svolítið eins og bara keisan er ekki í neinum fötum hjá þessari ríkisstjórn. Þetta minnir á kosningabækling, kannski frekar en fjárlagafrumvarp, þetta er alltaf koma, segja þau, en þegar maður skyggnist betur inn í frumvarpi þá er það sem er að koma
von ríkisstjórnarinnar að Seðlabankinn fari að lækka stýrivexti og að ytri aðstæður fari að lagast. Það ekki það að aðgerðir ríkisstjórnarinnar sé að fara að skila sér til að vinna á þeim vanda sem ríkisstjórnin sjálf skapaði, heldur eiga aðrir að láta þá lausn koma. Hvað hefðirðu vilja sjá? Ég hefði vilja sjá í rauninni enga krónutöluhækkanir, enga þenslu. Ég hefði vilja sjá ríkisstjórnina taka ábyrgð á efnahagsvandanum eins og hann er. Eirikur Bergmann, stjórnarandstaðan lýsir þessu frumvarpi sem kosningabæklingi. Ekki fólk bara að búa sig undir kosningaveturinn? Jú, jú, þetta fólk að búa sig undir kosningaveturinn og öll stjórnmálin að gíra sig upp í kosningar sem að eru á næsta ári, hvort sem að það verður að vori eða hausti. En þetta fjárlega frumvarpi svona bara í samræmi við það sem að verið hefur, myndi ég held að. Já, en þetta fjárlega frumvarp, sko, það eru kannski engin rokna tíðindi í þessu. Nei. Þetta allt komið fram í fjármála áætluninu og kannski þar á leiðandi minna púður en ella fyrir svona átökinni kosningaveturinn eða eitthvað? Jú, jú, auðvitað einhverju leita, þetta svona fyrir sjáanlegt, en auðvitað vekur athygli að það var áfram að reka ríkið með halla. Þrátt fyrir að hallareksturinn eigi að minnka eitthvað, en nei, það er engin stórtíðindi í frumvarpinu. Mm. Alþingi var sett í dag, er útlit fyrir erfiðan þingvetur? Já, ég held að þessi útlit fyrir mjög erfiðan hérna, þingvetur. Ég held að verði bara reynt allt sót vitlaust í stjórnmálunum í vetur. Það er að allir að gíra sig upp í mikil átök, það er gríðalegt óþól í garð þessarar ríkisstjórnar og við finnum svona gliðnun í mörgu af því sem kemur frá ríkisstjórninu og hvernig svona viðtökurnar eru og hvernig hlustað er út í samfélaginu. Svo eru bara eldglæringar innan ríkisstjórnarinnar líka á milli flokkana. Það er óvissa með formennsku í allavegna tveimur stjórnmálaflokkum, þannig að við erum að leiðinni inn í hérna fjörugan kosningavetur, sko. Átakavetur og kosningavetur. Ég myndi halda það að það blasir bara við að öll teiknin í þjóðfélaginu eru þannig að sko, já, að menn eru bara að gíra sig upp í átökin, sko. Og þetta verður hérna, já, þetta verður fjörugt. Einmitt það, takk fyrir þetta, Eiríkur Bergmann. Halla Tómasdóttir, forseti Íslands, lagði áherslu á stöðu ungs fólks og barna þegar hún setti Alþingi í dag. Hún sagði þingmenn þurfa að horfa til samvinnu og málamiðlunar og ekki ganga gegn sanngjörnum sjónarmiðum minnihlutans við ákvörðun mála. Vítahringur verðbólgu og vaxta valdi mörgum áhyggjum og mikilvægt sé að hlúa að velferð almennings í landinu. Hún sagði að þjóðin væri harmi slegin vegna hnífstungu árásarinnar í miðborg Reykjavíkur á menninganótt og Alþingi væri því sett í skugga þess harmleiks. Foreldrar Bryndísar Klöru Birgisdóttur hafa biðlað til okkar að gera kærleikan að eina vopninu í okkar samfélagi. Hvernig ætlum við að bregðast við því ákalli? Okkur rennur blóðið til skyldunar. Við verðum og við skulum komast fyrir ræturnar á slæmri þróun svo að svona atburður endurtaki sig aldrei. Það sameiginlega hlutverk okkar eru engir flokkadrættir. Maður á þrítugsaldri varð fyrir hnífaárás í miðborg Reykjavíkur í nótt. Þrjú voru handtekin vegna málsins, þar af tveir undir 18 ára aldri. Staðgengill lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu segir fjölgun mála að þessu tagi mikið áhyggjuefni. Lögreglun á höfuðborgarsvæðinu barst tilkynning um árásina rétt fyrir klukkan 2 í nótt og var þolandi færður á slysadeild. Áverkar hans reyndust minniháttar og hefur hann verið útskrifaður. Þrjú voru handtekin, tvö vistuð í fangaklefa en sá þriðji sendur á Stuðla. Sá 17 ára og hafði verið þar í vistun og ekki skilað sér til baka eftir helgarleyfi. Að sögn lögreglu meintur gerandi piltur á 16. ári. Hann hefur verið færður í viðeigandi úrræði á vegum barnaverndarnefndar. Ekki liggur fyrir hvort tengsl hafi verið á milli meint skeranda og þolanda. Staðgengill lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu segir fjölgun mála af þessu tagi mikið áhyggjuefni. Þetta er auðvitað búið að vera stórt mál, bara heldur ég aldrei þjóðinni bara, það má bara segja það og auðvitað hefur kannski ríkisstjórnin búið til þjóðar átaks í þessu málum sem að lögreglan tekur svo sannlega þátt í. Forsætisráðherra hefur hér skipað hér sérstakar aðgerðir eða aðgerðar hóp þar sem að hérna kemur vonandi eitthvað gott út af því. Margt þurfa að koma til þess að snúa þróuninni við. Þetta er svona mál sem að allir þurfa að leggjast á eitt saman. Þetta eru foreldrar, þetta er lögregla, þetta eru skólarnir, þetta eru barnaverndaryfirvöld.
við þurfum bara svolítið að leggjast á eitt að, hérna, að vinna saman í, til þess að ná þessu markmiði. Samfélagið þeir röddin og Alþingi Eyrun sagði formaður kennarasambandsins á mótmælafundi á Austurvelli í dag. Þar var þess krafist að lofor verði efnt og tekið á verðbólgu og húsnæðismálum. Fólkið í landinu er bara bugast. Það að bugast yfir öllum þessum greiðslum sem það ræður ekki við. ASÍ, BSRB og Kennarasamband Íslands boðuðu til mótmælanna þegar Alþingi var komið saman innan dyra í þinghúsinu. Fundurinn var friðsamlegur og voru yfir 300 komin saman til að krefjast aðgerða. Og krafa okkur núna eða raddur okkar verði hlustað í dag og til framtíðar. Heimilum landsins blæði, hátt vaxtastig og verðbólga gerir okkur efnaðslega erfið fyrir. Bitnar að börnunum okkar á framtíðinni. Við Kennarasamband Íslands skorar og löggjáð að þengja hlust eftir röddum þjóðarinnar. Samfélagið er munnurinn og þingið er eyrun. Bara ég skil ekki hvernig fólk á geta lifað í landinu. Það eins og þessi ríkisjóðsna hefur aldrei hitt lífverðis þegar bara nokkuð tíman. Unga fólki okkar, barnabönnin. Og þið eru komin hérna líka til að styðja þau. Maður bara mótmæla þessu vaxta hækkunum og því. Vel gert! Það þýðir ekkit annað. Einhvað verður að gera, ekki gerir ríkisstjórnin neitt. Það hefði bara mátt vera miklu fleira fólk hérna. Heldurðu að breytist eitthvað út kjörtímabilið? Mér finnst það ólíklegt, persónulega. Það er mikilvægt að við séum hérna að tala um þetta og láta heyra í okkur. Þetta er þetta lið sem er hérna að þinginu þetta er á launa hjá okkur með því að gera akkúrat ekki neitt. Gerist ekkert. Það er ekki endilega þetta að kenna Seðlabankanum stýrivaxta bara að halda stýrivaxtunum háum, þú veist, af hverju eru stýrivaxtar háir? Ég meina, þessi ríkisstjórn er bara búin að koma okkur út í ógöngur. Það verður ekki fyrir eftir næstu kosningar sem verður einhver breyting. 19 hið minnsta voru drepin í árás Ísraels hers á tjaldbúðir á Gaza í nótt á svæði sem fólki var sagt að væri öruggt. Ísraelski herinn stöðvaði bílalest Sameinuðu þjóðanna sem átti að flytja nauðsynjar til norður Gaza. Þar sem nú er þessi margra metra djúpa hola var fólk í fasta svefni þegar sprengjum tók að rigna. Samkvæmt norska flóttamannaráðinu sem er með starfsemi á Gaza dvelja 30.000 á hverjum ferkilómetri í Al-Mawasi. Það jafngildir því að ríflega 8 milljónir kemur sér fyrir í Reykjavík. Mánuðum saman hefur Ísraels her skipað fólki að flýja þangað og sagt Al-Mawasi öruggt svæði. Gaðna fyrir mannafík al-amn, sjúf al-amn tahum. Sjúf al-amn, la khallu hajar, la khallu bashar, la khallu dinja, la khallu dín. Ish-shuhada an-nas at-tayarat. Ísraels her segir árásina hafa beinst að stjórnstöð Hamas. Samtökin segja að það sé augljós lygi. Á rétt rúmum 11 mánuðum hafa fleiri en 40.000 verið drepin á Gaza og hátt í 100.000 særð samkvæmt heilbrigðis yfirvöldum þar. Bílalest Sameinuðu þjóðanna fekk ekki að fara í gegnum vegtálma Ísraels hers í gær. Flytti átti farartæki og eldsneiti til norðurhluta Gaza þar sem bólusetningar gegn mænusótt eru nýhafnar en líka eldsneiti á hið sundur sprengda Al-Shifa, stærsta sjúkrahús Gaza. This is a pattern and as I said in August the number of denied requests for access doubled comparing to previous months. Kona lést þegar fjölbýlishús skammt frá Moskvu varð fyrir ukrainskum dróna. Rússar segjast alls hafa skotið 144 dróna frá Ukraínu niður í nótt. Þetta myndskeið sem birtist á rússneskri síðu á Telegram á að sýna þegar ukrainskur dróni hæfir íbúðarhús í Ramenskoye skammt suðaustan við Moskvu. Ein kona í húsinu var drepin en þetta í fyrsta sinn sem mannfall verður nærri Moskvu frá því að stríðið í Ukraínu hófst. Þrír særðust, eitt hús til viðbótar skemmtist og þrjú voru rýmd. Rússar segja að alls hafi 144 drónum verið grandað í nótt í 9 héruðum. Árásirnar voru það umfangsmiklar að þær höfðu áhrif á flug Moskvu.
Þetta er ein umfangsmesta árás Úkraínumanna á Rússa frá því að stríðið hófst. Það er enn ekkert lát á hernaði Rússa í Úkraínu og nú virðist aðalmarkmiðið að ná borginni Pokrovsk sem liggur við mikilvæga samgönguleið fyrir úkraínska herinn. Rússar hafa nú náð þorpi í 20 km fjarlægð frá borginni. Þúsundir manna hafa yfirgefið Pokrovsk. Страшно проснуться и понять, что здесь машины с зетками уже ездят. У меня муж тем более 6 лет воюет уже. Поэтому я знаю, что со мной будет. Но лучше сейчас выехать, небезопасно для жизни. Уже устали просто звуки вот эти слушать. Hallgrímur, afleiðingar stríðsins, það finnast náttúrulega víða í Úkraínu og núna Rússlandi líka, en líka víðar í nágrannalöndunum. Jú, það hefur svo sem gestur hverju, en gott dæmi núna síðustu helgi. Þá fannst rússneskur dróni í austurhluta Lettlands sem innihélt sprengiefni. Honum var eitt, en það talið víst að hann hafi átt að fara til Úkraínu en bara ekki komist alla leið. Þetta hefur hins vegar vakið, já, við skulum segja töluverð viðbrögð. Bruņotie spēki ir veikuši arī tad, attiecīgos pasākumus un arī pierobežas rajonā ir nosūtījuši jau pastiprināt vienības, lai tādā veidā vēl pastiprināt vēl vairāk šo pretgaisa spējas reaģēšanu. Savaitgaļie Latvijā nukritas rusu dronas. Dar vienas pavojaus signālas raginantis NATO sąjungininkus imtis aktyvesnių veiksmų apsaugant savo oro erdvę. Я не могу это не подтверждено для российской стороны, ни русский, ни российский. Не потеряли вы дрон России? Думаю, что не потеряли вы. Извините. Я сказал всё, что могу. Og þú rættir við sérfræðing frá Íslandi áhrif stríðsins. Já, Jonathan Sevjov sem er núna ráðuneytistjóri utanríkisráðuneytis Íslands, hann vann áður í varnarmálaráðuneytinu í nokkur ára skeir meðal annars sem ráðuneytistjóri. Hann er staddur hér á landi núna, hann segir þetta eina birtingamynd, þetta aðtekna drónan, þeirra hættu sem stafi frá rússum og þó að kannski þessi tiltekni dróni hann hafi Já, lent í Lettlandi bara fyrir mistök, þá hafi aðrar árásir af verið gerðar af Rússlands hálfu með vilja. We have 15 individuals in custody for having worked for the Russian Special Services trying to undermine security and societal cohesion in Estonia by carrying out attacks against Estonian infrastructure. These sorts of incidents have taken place all around Europe. Sevjov segir Eista vana því að eiga stóra og ógnandi nágrannaþjóð í Rússum. Því hafi þeir verið vel undirbúnir þegar Rússar réðust í Úkraínu á þjóðháttíðardegi Íslands. Og hann segir stefnu Pútins í raun hafa verið fyrirsjáanlega á valdatíðans. He's described the collapse of the Soviet Union as being the greatest geopolitical catastrophe of the 20th century. He wants to turn that back, he wants to turn time back. And he saw Ukraine slipping away. Fyrst honum tókst ekki strax að steypa ríkisstjórn Úkraínu á stóli, treysti hann nú að stuðningur við Úkraínu þverri. He expects the democratic world to tire and the Ukrainians to lose hope that their strategy of becoming a normal European country is still viable. That's the only thing that he still has going for him, that time is somehow on his side. So we need to prove that that's not correct. Það sé gert með auknum stuðningi við Úkraínu, svo að þjóðin geti áfram ráðið sínu landi að stríðinu loknu. Because if we accept that certain countries, because of their neighbors' choices, are condemned to live in a security vacuum, then we're going back to the early 20th century world where great powers divided up continents between them. That's a world that a small country cannot afford to go back to. Og það orðið hálf vetralegt að litast á norðanverðu landinu í norðan hvassviðri og slyptu. Í nótt snjóaði á hálendi og mývetningar vöknuðu upp við Hvítajörð í morgun. Þar kom samt nýfætt lamb af fjalli í vikunni. Veðri var sannlega hundleiðilegt fyrir norðan og austan í dag og svona var umhorfs í Mývasveitum hádegisbil, grátt í rót og sumstaðar Hvítjörð. Mývetningar eru auðvitað vanir alls konar veðri en ég held að mönnum finnist nú almennt að þetta sé heldur snert. Bændur undirbúa nú sláturtíð af kappi, en þeir náðu mest öllu fé heim áður en veðri skall á. Hér eru bændur á vagnbrekku að vikta og flokka lömb fyrir slátrun og vona auðvitað að þetta verði ekki langvint hrett, enda túnin ekki glæsileg til haustbeitar. Nei, það er ekki glæsilegt ef þetta frýs svona, en
maður bara vona það besta. En Egill fékk óvæntan glaðning úr göngum í vikunni. Nýfætt lamb sem skoppaði heimabæ í fullu fjöri. Þarna hefur náttúran leikið á bændur eins og svo oft áður og lambsins vegna er vonandi að tíðin verði ekki svona næstu vikurnar. Við erum ekki tilbúnir að fá vetur, það er ekki langt frá því. Ferðamenn við Mývatn voru hálf kuldalegir í dag og veðrið raskaði áætlunum margra. Þessi bandarísku hjón létu veðrið þó ekki slá sig út af laginu. No, it's been fabulous. We've had sunny days, we've had rainy days, we've had a lot of windy days. It's been beautiful. Actually, we've had some fantastic weather. Yeah. Coming up to yesterday and today is the only days that we've really had any really bad weather. Og hvað verður í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn? Á þessum gráa þriðjudegi, við viljum að fara að stilla saman strengi. Það eru auðvitað fjárlögin sem við viljum að tala um. Þau voru kynnt í morgun undir yfirskriftinni, þetta er allt að koma. En síðdegis þá mótmælti verkalýðshreyfingin á Austurvelli undir yfirskriftinni nú er nóg komið og krefst tafarlausra aðgerða. Við viljum að tala við Sonju Ýr Þorbergsdóttir og BSRB og Vilhjálm Árnason, alþingismann og fulltrúa í fjárlaganefnd. Svo ætlum við að segja frá því að Sandsíli, þau hafa aldrei mælst fleiri frá upphafi mælinga við landi núna. Það er svona stærri fréttin og hljómar. Minnum við þá eftir og svo kíkjum við í Þjóðleikhúsið og á æfingu á nýju verki þar. Einmitt það, við fylgjumst með því, takk. Og þá að verinu. Í kvöld dregur úr vindi og úrkomu og síðasta viðvörunin vegna snjókomu fellur úr gildi á miðnætti en sunnan Vatnajökuls bætir í vind og þar verður víða stormur er líður á kvöldið og nóttina. Fremur hæg norðvestlæg eða breytileg átt og víða léttskýjað á morgun en áfram eimur af norðvestan átt austan til. Dálitla skúrir eða jél norðaustan til, áfram svalt í veðri. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann segir okkur það helsta af veðrinu næstu daga loknum íþróttafréttunum sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson færir okkur í kvöld. Enn er ekki komið í ljós hvar heimaleikir Víkings verða spilaðir í riðlakeppni sambandsdeildar Evrópu í fótbolta, sem dregur þó til tíðinda. 21 árs landslið Íslands í fótbolta gat komið sér í góða stöðu með sigri á Wales í dag. Og við sjáum svipmyndir úr bikarmóti í fjallahjólreiðum sem fóru fram á Akureyri. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Markmið nýs fjárlagafrumvarps er að ná niður verðbólgu og vöxtum, segir fjármálaráðherra. Í því séu engin jólasveina útgjöld á kosningavetri. Stjórnmálafræðingur segir átakavetur framöndan á Alþingi. Meira en 300 mættu á Austurvöll í dag og kröfðu stjórnvöldum úrbætur í húsnæðismálum og aðgerðir gegn verðbólgu. Ekki er hægt að kenna Seðlabankanum allt, sagði einn mótmælenda. Eina von Pútíns Rússlandsforseta er að þreyta komi í stuðningin við Úkraínu, segir ráðuneytisstjóri utanríkisráðuneytis Eistlands, sem staddur hér á landi. Úkraínu her gerði stóra dróna árás á Rússland í nótt. Þrjú voru handtekin vegna hnífa árásar í miðborg Reykjavíkur í nótt, meintur gerandi er piltur á 16. ári. Og við segjum ykkur næst fréttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10, en þangað til má finna fréttir á rú.is, á íslensku, ensku og pólsku. Og svo má senda fréttastofunni ábendingar á fréttir hjá rú.is. Verið þið sæl.